Tidak perlu ngerumpi ke sana kemari. Kadang berdiam diri di rumah itu jauh lebih nyaman. Bukan kita tuh nggak suka kebersamaan, bukannya kita tuh sombong, bukan. Karena kita sudah bisa memilih mana yang membuat tenang dan mana yang membuat lelah. Karena semakin kita dewasa, semakin kita sadar bahwa tidak semua tempat itu harus kita datangi, tidak semua orang itu harus kita senangi. Karena lebih baik punya teman sedikit tapi sejalan, itu jauh lebih berharga. Karena semakin kita dewasa, semakin kita tua, yang kita butuhin itu bukan keramaian, tapi ketenangan. Daripada kita punya banyak teman tapi saling menjatuhkan, lebih baik lingkaran kecil tapi bisa menjaga dan menghargai. Betul tidak?